ប្រកាសសំខាន់មួយដែលត្រូវរំលឹកដល់គឺពីឆ្នាំ1983រហូតដល់ឆ្នាំ1983ប្រទេសកម្ពុជាជាប្រទេសស្ថិតក្រោមអាណាព្យាបាលបារាំងក្រោយមកជាអាណានិគមក្នុងដែនដីឥណ្ឌូចិនបារាំងដែលមានGouverneur-General អាស្រ័យនៅក្រុងហាណូយជាប្រមុខតាមរបៀបគ្រប់គ្រងនៃប្រទេសអាណាព្យាបាលនយោបាយក្រៅប្រទេសនៃប្រទេសកម្ពុជា ត្រូវប្រគល់ទៅឲ្យប្រទេសបារាំងចាត់ចែងឲ្យយោងតាមសន្ធិសញ្ញាអាណាព្យាបាលបារាំងខ្មែរចុះថ្ងៃទី 11 ខែសីហាឆ្នាំ 1863 ដូច្នេះបារាំងមានកាតព្វកិច្ចតាក់ទងជាមួយប្រទេសសៀមជាប្រទេសមានព្រំប្រទល់ដែនជាប់គ្នានិងដែនដីឥណ្ឌូចិនរបស់បារាំងដែលមានប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងនោះដែរ នៅក្នុងការតាក់ទងនោះបារាំងសៀមបានបង្កើតឲ្យមានសន្ធិសញ្ញាអនុសញ្ញានិងកិច្ចព្រមព្រៀងមួយចំនួនតាមច្បាប់អន្តរជាតិទី 1 សន្ធិសញ្ញាចុះថ្ងៃទី 15 ខែសីហាឆ្នាំ 1856 សន្ធិសញ្ញាខាងពាណិជ្ជកម្មរវាងប្រទេសបារាំងនិងប្រទេសសៀមទី 2 សន្ធិសញ្ញាចុះថ្ងៃទី 15 ខែកក្កដាឆ្នាំ 1867 ប្រទេសសៀមទទួលស្គាល់អាណាព្យាបាលបារាំងលើប្រទេសកម្ពុជាប្រទេសបារាំងព្រមប្រគល់ខេត្តទាំងពីរគឺបាត់ដំបងនិងសៀមរាបឲ្យទៅប្រទេសសៀមខ្លឹមសារសំខាន់នៃសន្ធិសញ្ញារួមមានមាត្រា 1 ព្រះរាជាសៀមទទួលស្គាល់ជាអឡារិកនៅរបបអាណាព្យាបាលរបស់ព្រះចៅអធិរាជបារាំងលើប្រទេសកម្ពុជាមាត្រា 2 សន្ធិសញ្ញាដែលត្រូវបានចុះហត្ថលេខា នៅខែធ្នូឆ្នាំ 1863រវាងព្រះរាជាណាចក្រសៀមនិងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាត្រូវប្រកាសជាមុខខ្យដោយរដ្ឋាភិបាលសៀមមិនអាចលើកយកមកសំអាងនៅពេលអនាគតក្នុងកលតិសៈណាក៏ដោយមាត្រា 3ព្រះរាជាសៀមលែងទទួលរាល់សួយសារកវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ឬសញ្ញាផ្សេងទៀតនៃភាពជាចំណោះ ពីសំណាក់ប្រទេសកម្ពុជាសម្រាប់ព្រះអង្គឬអ្នកស្នងរាជនានារបស់ព្រះអង្គចំណាយព្រះចៅអធិរាជបារាំងវិញសន្យាថានឹងមិនដណ្ដើមយករាជាណាចក្រនេះទៅបញ្ចូលក្នុងទឹកដីជាកម្មសិទ្ធិរបស់ខ្លួននៅកូសាំងស៊ីនឡើយមាត្រា 4 ខេត្តបាត់ដំបងហៅជាភាសាសៀមថាណាក្លាវនិងអង្គរសៀមរាបនិងស្ថិតនៅក្នុងរាជាណាចក្រសៀម ព្រមប្រទល់នៃខេត្តនេះនិងខេត្តផ្សេងៗទៀតនៅជាប់អាណាខេត្តសៀមដែលសព្វថ្ងៃនេះមានទទួលស្គាល់ទៅវិញទៅមកនោះនឹងត្រូវកំណត់ដោយបង្គោលព្រំដែនឬដោយសញ្ញាផ្សេងៗទៀតនៅពេលឆាប់ៗដោយគណៈកម្មការមួយមានសមាជិកភាពនីតិហ៊ីនសៀមនិងខ្មែរដែលមានវត្តមាននិងជំនួយពីនីតិហ៊ីនបារាំងដែលចាត់តាំងដោយទេសាភិបាលកូសាំងស៊ីននៅពេលណា ដែលមានការកំណត់ព្រំដែនរួចហើយនោះផែនទីជាក់លាក់មួយនឹងត្រូវគូសដោយនីតិហ៊ីនបារាំងទី 3 សន្ធិសញ្ញាចុះថ្ងៃទី 3 ខែតុលាឆ្នាំ 1893 ប្រទេសសៀមឈប់គួចកាច់ប្រាថ្នា ចង់បានទីដីទាំងអស់ដែលស្ថិតនៅត្រើយខាងឆ្វេងនៃទន្លេមេគង្គនិងលើកកោះទាំងឡាយនៃទន្លេនោះប្រទេសសៀមសន្យាមិនដាក់កងកម្លាំងទ័ពអ្វីមួយនៅក្នុងខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តសៀមរាបឡើយទី 4 អនុសញ្ញាចុះថ្ងៃទី 13ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 1904នេះជាអត្ថបទប្រកបដោយសារៈអត្ថបទនេះ មានវត្ថុបំណងជាអាចដើម្បីបញ្ជាក់នៅបន្ទាត់ដល់ត្រឹមត្រូវពិតប្រាកដនៃព្រំប្រទល់ដែនរវាងប្រទេសសៀមនិងប្រទេសកម្ពុជាតាមអនុសញ្ញានេះសៀមត្រូវប្រគល់ខេត្តមលូប្រៃនិងទន្លេពៅដែលស្ថិតនៅត្រើយខាងលិចនៃទន្លេមេគង្គមកឲ្យកម្ពុជាវិញ
hơi đại miên bà sát bà bà hìa nơi khổ nông nụ. Bà kà tì mùi, nơi à nụ xa nhà ni, chìa cam vật thô bì xe. Bà kà tì mùi, rôm bà tôl đàn, rô viên bà tê xìm, nâng bà tê Campuchia, bà bà tàu tàm trói kháng chvên nơi tuần lấy sáp, bì mọt bìm stăng rô lù, tàu bà bà tôl đàn ni, bà bà tàu sơ rộp khní nâng chùm nơi kháng lử, tàu tư kháng cát, rô hốt đò stăng bà kâm bông chạm, rùi nghĩa, tàu kháng chừng, bà nâng sai vốn chùm nơi kháng lử làng, rô hốt đò chùm nông đồng rệch. Bì tì ni tàu bà tôl đàn, bà bà tàu bà tốt bà anh chạy tức, rô viên tuần lê nam xên, nâng tuần lê mê công mùi phân nách, nâng tuần lê nam muôn mùi phân nách, hai tờ chuộp nâng chuộp nông ba đỏng. Đại bà rất, tờ tam cầm bùl phân nụng, trọng tờ tư kháng cát, rồi hốt đo tuần lê mê công. Nếu kháng lưu tức, nơi chùm nách ni, tuần lê mê công thật nơi chìa prung bà tôl đàn, nơi bà rì chìa nà chạ xìm, đòi ạ nụ lòng, tam bà ca tì mùi, nơi sẵn thị xây nhà, chốt ngay tì bầy, khai tổ la chân năm 1777. Nơi khăn nông chân năm 1404 nụ phong đại, xìm trở bộ cổ khát trát, đại chỉ khát khmai, nơi đồng bọn chân này sợ mất, một ai bà răng cực rộng vinh. Bộ cáp xanh tiết nơi sẵn thị xây nhà bàn chanh thả, nâng trở cầm nót, rung bộ tổ đàn, rộ viên đàn đầy tương lai, nơi bộ tế ẩn đu chân bà răng, nâng bà rì chiên ở chạ xìm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Mình nên tự hiện chi sử dụng chức hỏi đài bảo tế cho cách sân giá tiếng Pỳ chỉ nhận tài anh tặng trở rịp chóm cập nọt prom đài này. Pram, sân thị sở nhà cho ngay tỷ mà phải bày khai mị nia chân năm 1407. Sân thị sở nhà ni đã trở bàn cho hát lê khả nơi tì krong bàn cổ đầm râu ai xìm bà cùl ai bà răng nơi tật đầy khát bát đầm bóng xìm riếp nâng xì sập hồn. Bàn tuộp một khát bát đầm bóng xìm riếp nâng xì sập hồn trở bàn phải một xâm đạch bà xì sập vắt tam à nụ kết rộp bò à kẹ tê xa phì bà lạc đôi chân cho ngay tìm hợp hay bầy khai thân nụ, năm 1407. Prom bà tôl đàn đó tiếng tuột, miên xâm rạch rụi hào chỉ sạch, nông kho tiếng lại, nây đàn đó tiếng tuột, đã đại chuộp chỉ mùi nâng sẵn thích xây nhà. Châm nay bà tế bà rằng, có bàn bà côl tàu ai xìm, nâu khát đàn xài, nâng khát krat rứt trạt, prom tiếng co tiếng ơ, đã thất nơi chia khẳng thức bụng, chrui lâm lưng, đòi rộp cho tiếng có cụt phỏng. Sân thị xây nhà ban chanh thả, ca cầm nọt prom đàn trịa lia, nơi đàn đầy tiếng lại, đã bỏ cùl ai mộc đi, nâng trâu cân nạ ca mạc ca chấm rô, chỉ nẹt vươi khăn nông rời dạp bếp bốn khải, tạm ca sẽ chạp bắn, nơi sân thị xây nhà. Vị thi ca, đã đạp chuộp mộc nâng sân thị xây nhà, bánh trịa nơi chấm nốt đồ thông thông tiếng lại, nơi ca cầm nọt prom bỏ tổ đàn, đảm bây ai cân nạ cảm cả, nghĩ nâng thư cả nụ. Khlâm xa xâm khăn, nây sẵn thị xây nhà rô miên, miết ra mùi, rốt tha phí ba xìm, bà côl ai bà răng, nâu tật đầy bắt đầm bóng, xìm riếp, nâng xì xa phân, đài prom đàn trở cầm nọt đòi khó tì mùi, nây bì thi xa, đầy bì ca cầm nọt prom đàn, đài chuốc, mốc chì mùi nì. Miết ra bì, rốt tha phí ba, bà răng, bà côl ai xìm nơi tật đầy đàn xài, nâng krat, rứt trat, đàl prom đàn trở cập nát đòi, kho tì mùi, nâng tì pì, nây bì thi xà nì. Prom tiếng có tiếng ơ, đàl thắt nâu kháng tư bụng, chrui lâm lưng, rô hốt tật đòl, nâng rộp bình chôl tiếng có cụt. Miết ra bầy, ca bà côl tật đầy tiếng nì, nâng bà prật tàu tiếng song kháng, nông ẩm lông pêl mà phải thức ngay. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Pramui, sân thị xây nhà kháng bất tập hiếp, kháng bình nơi trạc cảm,
nâng khang ni vi cho cho ngay tì đập bùn khai cùng phía nằm mùi bọn bàm bùn rơi mà phải bàm sân thị xảy nhà ni bánh chế bàn thèm nâng thị nia trong buộc bùn bà tù đàn đại bàn sạp bà nà hòi bêl bùn rô viên đàn đầy bà tê Campuchia nâng bà tê xìm đòi ảnh ở lòng tạm cách bùn bình bì môn mốc hòi đàn nơi chì thô ra mình giang trầm trâu nửa lòi nông sân thị xảy nhà ni miên chanh sẽ đầy thả cả smoke smile chẳng lại đã mình ai đó sẽ ra bàn tạm lợi tốt rứt tạm cách bồn bình xong rõ xong rùa nà mùi nữ trở đã chún tự ai nếp ai nhà cần đà mà nếp rứt chả nếp chúi vị này chạy rứt bạc miên nếp ai nhà cần đà tỷ trở đã tự chún tự sợ là tự lai ca ở chân trái ơn trả chịt bộ ca tìm mà phải bàm bì nơi sân thị xe nhà có miên chanh sẽ kết đầy đôi chân này tiệt thả sân thị xảy nhà ni ai lục cho nơi sân thị xảy nhà đó tỷ ạ nụ xảy nhà nâng ca sầm rô sầm rùa tiếng lai đại bàn thư vui rụi hỏi rô viên bà tế bà răng nâng bà tế xìm vì lên tay kho tiếng lai đại tiện tổng trong bùa sẽ kết đầy sầm rách hỏi nâng ca cổng nọt bùm bà tốt đàn đại miên nực nông sân thị xảy nhà cho ngay tỷ bây khai tốt là chân năm mươi bốn bàm bây rơi cao sập bầy nông ạ nụ xảy nhà cho ngay tỷ đập bầy khai cùng phê năm mươi bốn bảm bốn rồi bốn nâng chốt ngay tìm mập hay bầy mị nì năm mươi bốn bảm bốn rồi bảm bì hỏi nâng bị thi ca ra bạc luôn đại nơi chuộp chỉ mũi nụ chảnh bảm bì ạ nụ xảy nhà cho ngay tìm mập hay bảm khai xảy hà năm mươi bốn bảm bốn rồi mập hay bảm mùi ạ nụ xảy nhà ni sầm rách ca cập nót prum protol đàn kháng tuần lê mê cung rô viên protesim nâng prote ẩn đu chân hai bằng cát ai miên xã hạ bàn thầy bát ca mùi rô viên prote tiếng pì kháng múc krom prenoko bál nâng kháng xoắn thầy sốc nâu tạm tuần lê bảy sân thị xây nhà mất tập hiệp kháng bên nơi trạch cảm nâng ni vi trò cho ngay tì bảm pì khai thân ú năm mùi bốn bảm bốn rối xàm sập bảm pì sân thị xây nhà ni bánh chạy bản thám chết mây lơ prôn bảo tốt đàn khám ai xìm đại bàn cập nọt túc rút hỏi vì bình môn prôn tên rời xa túc ai nâu chư thô ra miền giang đạch khát trong buộc chùm đoạch ni nâu à nụ xây nhà mùi bốn bảm bốn rối bốn nâng ảnh nội xe nhà mùi bốn bàm bốn rồi bàm bì bảo ca tìm ở phải bì bàm bùn ảnh nội xe nhà xoan tịp hiếp rô viên bà tế bà răng nâng bà tế xìm ngay tì bàm bùn khai ưu sập hiếp cho năm mùi bốn bàm bốn rồi xài sập mùi ạ nụ xe nhà này, bạn tự tu ca cho hát lấy khả, nếu trong tốc châu, tạm ơn ra cùng nơi bảo tế chấp bọn, đã bạn đâm râu, ở miền dứt sân tệp hiếp, đảm bây bánh chọp ca bảo tư xe rai, đã bảo tế thay, bạn bảo bất, bảo chăng nâng bảo tế Campuchia, ư tha bảo chăng nâng bảo tế bà răng, nông khai vật chất ca cho năm 1440. Tạm ạ nụ xe nhà này, rốt tha bị bà vi xì rồi bảo bà răng, đòi miên ca bằng khom pi bảo tế chấp bọn bàn lê bóng chào nơi khát khám ai phía khẳng lệch cư khát bắt đầm bỏng khát cầm bông thông mùi phía khát tầng trái nâng khát xìm rịp hát đôi chân này ạ nụ xe nhà ni bàn cai prai prung bảo tốt đàn rô viên ảnh đu chân nâng bảo tế thầy bảo ca pi đọc kết prom priêng bà răng xìm cho ngay tít đọc bàm pì khai với chất cả chân nam mùi bốn bàm bốn rồi xa xa bàm mùi nì tì krong Washington giữa hạ ruột Amerik kết prom priêng nì bàn chặt túc ả nụ xảy nhà cho ngay tít bàm bốn khai ưu sập hì chân nam mùi bốn bàm bốn rồi xa xa mùi chìa mục hẹ hỏi sạp bà nà chìa thamay lang vinh nơi chấp bạp cha đại cát miên môn ả nụ xảy nhà nì bro kà pì tam nay nì đầm râu ai ra xa thân là phía prom đàn
đôi môn chân nam mùi buôn rồi xài sập mùi. Đôi chân nè, thay trâu bởi cổ chấp bị chân nam mùi buôn rồi xài sập mùi. Đôi chân nam mùi buôn rồi xài sập mùi nu, mục ai khả mại bình. Bởi cổ riêng ni, bánh chạy thả, đang đầy ảnh đôi chân, chia cam vật thô, nây ảnh nữ sinh nhà ni, trâu tê mục ai rích ca bởi rằng. Cách bởi riêng bánh chạy thả, cách bà sài tiết tổng, khang ca tốt bàn trâu tháp nà lăng vinh. Hỏi ca tiết tổng, rô viên bà tế bà răng, nâng bà tế xím, có trâu miên chiệt thamay lăng vinh, tam sẵn thị xây nhà, cho thằng ngay tì bàm pì, khai thân nú, chân nam mùi bàm bàm buôn rồi xàm sập bàm pì. Cách bòm priêng bàn bánh chết mà giang tiết thả, khang kroi ca bà tế tắc đầy, đà kê bàn bà cô lòi khăn nông pêl môn mật đông hài nú, miên cân nạ ca mạc ca bằng rút bằng rô mùi. Ban tổ tùl, phì rẹ phì nất, cơ rương xâm àng, kháng chiết bẩn thu, kháng phô mở xa, nâng kháng sẽ tạc cách, nây cư vị biết, đàm bây rơ bị nất, chiết mây, rư bánh chạy bẩn thêm nơi khò, tiếng lai nơi sẵn thịt xa nhà, cho ngay tí mùi, khai tốt là chân năm mùi bóan bàm bây rơi cao sập bầy, nơi ả nụ xa nhà, cho ngay tí đập bầy, khai cổng phẹ chân năm mùi bóan bàm buôn rơi buồn, nâng sẵn thịt xa nhà, cho ngay tìm mà phải bày khai mị nìa chân nam mùi bọn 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 đôi bọn bì đã sẵn thị xây nhà cho ngay tìm bọn bì khai thân nụ chân nam mùi bọn bọn rôi xam sắp bọn bì pro ca bày bàn rẻ xa túc ai nâu chìa thảo ra mịn. Cảm ơn các bạn nè bàn ở ruộm bà chôm khả nìa nâu chân nam mùi bọn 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 rôi xa sắp bọn bì cả rõi ca bì nất bà nhà hát đó sắp cực cảm ơn các bạn bàn sắp ra chất thả mình chăm bạch bì nất bộm bộ tổ đàn chìa thamay làng vinh lời. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, miễn chìa bị xe, nếu nhẹ đồng nàng khám thầy, nâng bà răng chìa xe mạch chức. Đối chứ nè, chắc bị chân nam mới bốn bạm bốn rồi xa xa bà mùi, bà nhà hát tức đầy Campuchia, nếu phùm phía bì dốp, trời bàn bình chọc. Bọn tay bà nhà hát bà sát bà bì hì vinh, nếu thầy chọc làng chìa bằng tò mực tiết, đòi xa bà tế thầy, mình ăn ở vốt, tạm cách bộm riêng Krong Washington, ในชนามมวยปวนปรำบุญรอยใส่สับประมุยดับมุยซาลกรอมตุลากายยุติโทอันตรายจิตไงตีดับปรำไทยมิถุนาชนามมวยปวนปรำบุญรอยหกสปีซาบนากาจิตจงกรอยรบบัตุลากาบานสำรัจออยกัมพูชีตัวตูลเจจมเนียขนองเรื่องใดปราศาสตร์ประวิหีดำบงประเทศไทยบานปะเดซายจอมปูซาลกรอมโรบาตุลาการกรงลาเอนีปนตายในตีบรรจบคือในทั้งไงตีมาภัยมุยไทยมิถุนาชนามวยปวนปรำบุญหกสปีลูกเซนาประมุกสารัตธานาราชเจี๊ยในยุรอดมันตรไทยบานทลายถ่าประเทศระบาลูกลุ่มเอาอันไก่จอมปูมุกใส่ใดสำรัดរបស់តុលាការអន្តរជាតិដើម្បីគោរពកិច្ចសន្យារបស់ខ្លួនចំពោះរដ្ឋធម្មនុញ្ញសហប្រជាជាតិ12អនុសារណៈនៃការយោគយល់រវាងរដ្ឋាភិបាលនៃរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃរាជាណាចក្រថៃស្ដីពីការអង្កេតនិងការកំណត់ព្រំដែនគោកចុះថ្ងៃទី15ខែមិថុនាឆ្នាំ2000នៅភ្នំពេញអនុសារណៈនៃការយោគយល់ចែងថាអនុសារណៈនៃការយោគយល់ស្ដីពីការអង្កេតនិងការកំណត់ព្រំដែនគោកឈានទៅធ្វើការអង្កេតនិងកំណត់ព្រំដែនគោករវាងប្រទេសទាំងពីរហើយនឹងត្រូវធ្វើរួមគ្នាលើមូលដ្ឋាននៃអនុសញ្ញាបារាំងសៀមឆ្នាំ1904និងសន្ធិសញ្ញាឆ្នាំ1907នឹងពិធីសាជាឧបសម្ព័ន្ធនៃកិច្ចព្រមព្រៀងទាំងនេះនិងផែនទីរបស់គណៈកម្មការកំណត់ព្រំដែនបារាំងសៀម